Televidente, felis anochi. Bon bini na un otro edishon di A-News. Awe nos ta na 6 di febrüari di aña 2026. Mi nòmber ta Brandely Lake i ta un plaser pa presentá bo e siguiente titularnan. Turista a bira malu i a fayesé na Klein Bonaire. Adaptashon di preis di kombustibel entrante 6 di febrüari 2026. Infekshon di sarampi konfirmá na Boneiru. Tempu difísil pa ref di Boneiru debí na blikiamentu di koral i malesa di koral. Ayera, djaweps 5 di febrüari, alrededor di 4 di atardi, Meldkamer Sentral di Polis a risibí un notifikashon tokante un persona ku a bira malu den laman na Klein Bonaire. Segun informashon preliminar, okupantenan di e boto partikular ku tabata den e área a logra saka un persona for di awa i a transport'é pa pir na Jachthaven. Na e lugá ei, personal di ambulans tabata kla pa duna asistensia médiko. Inmediatamente na yegada a kuminsá ku reanimashon. Apesar di tur e esfuersonan hasí pa salba su bida, desafortunadamente no a logra e resultado deseá. E víktima, un hòmber turista di inisial CL di 58 aña di edat, a bin fayesé na e sitio. Entrante 6 di febrüari 2026, preisnan nobo di benta pa kombustibel a drenta na vigor. E ahuste ta basá riba e preisnan di kompra internashonal mas resien di produktonan petrolero. Preisnan aktualisá ta mustra un bahada den gastunan di gasolin i diesel. Mogas 95 a baha di 134 dollar cent pa liter pa 130 dollar cent pa liter, un redukshon di 4 dollar cent. Gasoil diesel a baha di 102 dollar cent pa liter pa 94 dollar cent pa liter, un redukshon di 8 dollar cent. Kerosene ta keda meskos na 81 dollar cent pa liter. Silinder di gas grandi ta keda meskos na 52 dollar pa silinder i silinder di gas chikitu ta keda meskos 11 dollar pa silinder. E ahustenan di preis ta reflehá e kondishon aktual di merkado i ta destiná pa aliniá preisnan di kombustibel lokal ku gastunan di atkishon resien. Web Boneiru a informá ku e lo tin interupshon den suministro di awa pa bebe, awa bruin i preshon abou djasabra 7 di febrüari. Koordinadó di distribushon di awa Gregory Davelaar a indiká ku e medida ta nesesario pa trabounan tékniko programá. Aki na nos altura di entrada di e proyekto Seru Blenchi, precisamente riba kaminda Gurubú. Ya, manera bo mes a bisa, hopi desaroyo tin ultimamente rond Boneiru i riba e area aki tambe sin duda tin hopi desaroyo, anto nos komo web tin e responsabilidat pa bai mei ku e desaroyo, anto sòru pa tur nos klientenan tambe keda satisfecho ku nos trabou. Pero nos a hasi esei teniendo kuenta ku e parti di seguridat i foral e parti di tráfiko etcetera. Awor ku nos ta na entrada di e proyekto Seru Blenchi, akinan ya si bo mes paga tinu tin basta trabou ta tumando lugá, nos ta kobando aki aya. Tur esaki en kuanto e proyekto anto pa nos por suministrá tur e kasnan ku lo bini akinan tantu ku koriente i tambe awa. Esaki lo por trese kuné tambe ku posibilidat di interupshon di awa pa e bario? Korektamente, entrante mañan ku Dios ke, 3 di febrüari, lo tin interupshon di parti di awa, presisamente pa e barionan ku ta keda parti pabou di entrada di proyekto Seru Blenchi. Si nos bisa entrada pa bai kaminda asina konosí Rancho Contour, bayendo direkshon pa Trai Montaña, tur hendenan ku ta biba den e área aki for di mañan meinta 8 or te mas o menos 3 or dje tardi lo tin interupshon di awa. Tur esaki enkuanto ku e trabounan ku lo nos tin ku hasi presisamente na entrada di Seru Blenchi aki. Gregory Davelaar di Web Boneiru a informá ku lo tin trùk di awa disponibel na e tereno patras di Trai Montaña Pali Tamarijn i na entrada di Rancho Contour pa garantisá suministro alternativo durante e interupshon. Nos ta kòrda riba tur hendenan ku ta nos kliente, anto p'esei tambe nos a bin ku e intenshon pa sòru pa tin dos trùk di awa. Un di nan lo para presisamente na e entrada pa bai Rancho Contour i e otro lo para riba e vèlt aya riba seru di Trai Montaña, di manera ku tur hende ku ta biba den barionan ei por yega serka libremente, anto asina nan tambe por haña awa pa e periodo ku nos lo ta hasiendo e trabounan aki. Tin mas dia, tin siguransa ku ta den tres, kuater ora òf ta mas dia di trabou esaki lo bai ta? Nos a purba na parti e trabounan den dos, teniendo kuenta ku e simana ku ta bini, ku e dianan ku ta bini, ku e dianan di fiesta di karnaval. Dus presisamente mañan ku Dios ke nos lo tin e trabou di kobamentu kant di kaminda presis akinan. Un suplika ta bai alvast na tur outomobilista, tur hende ku ta hasi uso di e via aki, pa laga nos ban tene kuenta ku e trabounan ku ta tumando lugá. Laga nos ban ta un tiki responsabel, foral ku e velosidat, tantu pa seguridat di e hendenan ku ta hasi trabou i tambe di esnan ku ta hasi uso di e kaya. Despues di mañan lo bai tin mas dia di trabou, pasobra e trabounan ta sigui pa otro siman, dia diesdos di febrüari. E dia si nos lo tin ku sera e kaya presisamente na e entrada aki, pero lo tin un via alternativo ku nos lo sòru p'e. Di manera ku tur hende ku ta biba parti pabou den área di Rincon i tambe bisendario lo por hasi uso di e via aki pa tantu bai playa i tambe esnan ku tin ku bai Rincon bèk. E via aki e por ta konosí kaba den ki área lo e ta bai ta? E lo ta akinan mes. Nos lo rosa un parti di e mondi otro banda di kaminda di manera ku tin tòg un kaminda alternativo ku outomobilistanan por hasi uso di dje sin nesesariamente wòrdu strobá. GGD a konstatá sarampi serka un persona estranhero na su yegada na Boneiru. E personanan aki a haña infekshon pafó di Boneiru i dia promé di febrüari el a yega nos isla ku un barku di karga for di Aruba. Dòkter di malesanan infeksioso Menno Bartelsman a duna mas splikashon. Afgelopen zondag, 1 februari, hadden we een importgeval van mazelen. Sarampi heet dat eh, hier eh, op Bonaire. Eh, dat wil zeggen dat er een, een ehm, persoon van een cargoschip had ziekteverschijnselen die typisch waren voor mazelen. Dus die had koorts en een typische huiduitslag. die is gelijk direct naar het ziekenhuis gegaan. Uh, daar in isolatie uh, gekomen en, en verzorgd en behandeld. Um, en we hebben als GGD, omdat het een zeer besmettelijke ziekte is, uh, samen met, met het ziekenhuis passende maatregelen genomen. Dus met name in kaart gebracht met wie, omdat het zo'n besmettelijke ziekte is, met wie heeft meneer deze persoon contact gehad. Uh, en dat heeft zich gelukkig uh, zeer beperkt, uh, met name natuurlijk op het cargoschip zelf en in het ziekenhuis. Dus samen met het ziekenhuis hebben we maatregelen genomen om verdere verspreiding tegen te gaan. Um, nou goed, wat is mazelen? Mazelen is een virusinfectie die zeer besmettelijk is. het begint meestal met ja, een grieperig gevoel, koorts, rode ogen en uh, een typische huiduitslag die vaak begint in het gezicht en achter de oren. Um, gelukkig zijn veel mensen eigenlijk al beschermd tegen mazelen, ook op Bonaire. Uh, want veel mensen, wat oudere mensen, hebben het vroeger doorgemaakt. En uh, de relatief wat jongere mensen daar, uh, toen de vaccinatie werd geïntroduceerd, zijn beschermd door vaccinatie. Want je, goed, je kan je goed beschermen middels vaccinaties. Uh, daarom is in het algemeen belang ook, ook voor de jongeren, voor de kinderen belangrijk dat, uh, ja, goed, dat die zich laten vaccineren tegen mazelen. Omdat uh, als er een persoon van buitenaf komt, het zich snel kan verspreiden. Het is een van de meest besmettelijke virusinfecties. Enfermera sosial di GGD Gideona Cecilia ta amplia i splika ku sarampi ta un malesa sumamente kontagioso kousá pa un vírùs. Hopi bia e malesa ta kuminsá ku keintura, malestar, verkoud, wowo kòrá i tosamentu. E ta sarampi, ta ègt un kinderziekte ku hopi tempu pasá semper e ta tei, na modo di bisa, te ainda tei, pero danki Dios aki bandanan nos ta asina bon protehá ku e no ta kòm for fásil. Manera por a komprondé via e persbericht tambe ku e ta unu importá. Dus no tabata un hende di Boneiru, sino un hende ku a bini djafó. Anto ku a bini Boneiru. For di for di ki via esaki a drenta komunidat boneriano? Esaki a drenta via un barko di karga. Barko di karga. Ki por konta nos kon nos ta bai atendé ku e situashon aki? Kon por rekonosé e tipo di malesa aki? Pa rekonosé tin sierto símtomanan ku e persona ta haña. Anto esakinan bo ta Ya, bo ta mira nan, bo ta bisa, Epa, bo tin algu ku no ta bon aki. Anto e ora i hopi bia e ta bai ku nan ta tuma kontakto ku nos. Anto e ora i nos ta hasi nos parti di di nos banda na modo di bisa mesora. Si ta kos alarmante, zòrg pa yega hospital, yega poli, anto pa haña su trato médiko. Kiko ta e kenmerkennan? Kiko hende ta rekonosé ku ta sarampi e ta hañando òf e ta drentando den e proseso? Sarampi bo ta rekonosé ku wowonan ta bira kòrá, keintura, keintura haltu, ègt símptomanan di verkoud, grip bo por bisa, anto plèknan kòrá. Esei ta ègt algu di sarampi, plèknan kòrá tras di orea. Te a tapa na kara, bai na brasa, pianan etc. Tin un bakuna pa atendé ku esaki? Tin un programa kon esaki ta bai tuma lugá? Sigur ku si. Nos tin bakuna p'ele. P'esei nos ta bakuná nos babynan, nos muchanan, pasobra nos no ke e malesa di sarampi, e virus di sarampi aki mas. Pa aki bandanan den Karibe aki sigur, di sigur pa no Boneiru, pa Boneiru tampoko nos no ta deseá. E muchanan ta haña risibí nan skema di bakunashon. Dos bakuna ta wòrdu ofresí pa e muchanan, dieskuater luna, diesocho luna si mi no ta kibuká, pero e ta dos bakuna. Ku e dos bakuna nan ta 97% protehá. Dus una bes ku bo tin e dos bakunanan, esei ta yuda ku mi no mester di un booster atrobe pa mazelen. Dus asina ta. Dus te na ora mes ku tin un hende ku tin ele tambe, un famia of wat dan ook, e yu, e mucha no ta wòrdu, no ta haña ele. Òf si e haña ele mes, ta riba un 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 base hopi, ya, no ta haña masha klachten na modo di bisa. Refront di Boneiru a konosé tempu difísil durante e último dos añanan debí na entre otro blikiamentu di koral i malesa di koral. Esaki a sali na kla den un estudio resien ku Stinapa a hasi na ref den Parke Marítimo Nashonal Boneiru. Konta nos un poko di e malesa di koral. Kiko esaki ta? E ta yama Stony Coral Tissue Loss Disease. E ta un nomber hopi kompliká. Nos ta nos ta bisa Skittle D. El a kuminsá na Florida i el a plamá tur el Caribe. A tuma komo nuebe aña mas o ménos pa yega tur banda. E malesa tabata diferente ku tur e malesa mas dilanti. Mas dilanti nos tabatin white band disease, nos tabata black band disease, nos tabatin white plague, ma e malesa Skittle D tabata hopi mas fuerte ku tur e otronan. Anto el a ataka hopi koral, hopi koral di nos isla, koral di cerebro, brain coral, koral di maze, koral di flower, hopi koral i el a plama hopi lihé. Anto antes un un koral por por tin e malesa i i tuma un aña dos aña pa muri, pero Skittle di dos seman kla i un koral di Treshen aña morto en a muri en un luna. Anto hopi hopi dificil hopi dificil pa pa nos pa wak. Nos a purba hopi cos pa para e malesa. Nos a cera hopi hopi lugar pa pa sambuyadónan y otro otro snorkelers tambe pasobra Por ta un un hende por por sambuyá i mishi e koral ku e malesa i bai otro lugá i mishi un koral saludabel i el a kontraktá e malesa i i tambe por plama e malesa asina. Anto Stinapa a hasi hopi kos pa slow down pa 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 kombatí e malesa. Tambe nos tabatin antibiotica, un tratamento, pero ta hopi dificil pa pa trata e coral, pero hopi exitoso. Anto ora cu ora cu e gobierno a duna nos permiso, nos a cuminsa tratando e tratamiento riba e coral pa para e malesa, pero Pero hopi, hopi koral a a bira malu ademas. Ecology Advisor Biologist Karen Eckrick a indiká ku Stinapa ta trahando duru huntu ku Reef Renewal, otro organisashon di naturalesa i boluntario pa limitá e daño. A trata míles di koral infektá ku SCTLD ku un antibiótika spesial na pasta. E Blikiamentu ta un efekto di di climate change, kambio di klima. Ora ku e klima ta kambia mas lihé, mas lihé, mas lihé, e koral no por adaptá. Anto e último dos aña Boneiru a haña hopi hopi temperatura haltu. No no e aña aki, ma dos aña pasá nos koralnan a sufri hopi. Otro especies di koral ta sufri di blikiamentu ku skereldí. Anto nos a perde hopi koral di skereldí, pero tambe e añanan aki nos a perde hopi koral di blikiamentu. Anto e tabata un double hit, un double whammy na nos koral. Ma un kuenta bon ta nos tin hopi hende trabahando, nos ta traha pa Reef Renewal Bonaire tambe ta traha pa pa kria koral ku por ta ta mas resistante na na un temperatura haltu òf na e e malesa. Anto nos ta bezig, nos ta bezig trabahando, nos ta traha huntu ku nos partnernan pa kria mas koral, pa protehá e koral ku nos tin ainda. Anto Sí, nos ta sigui. Nos nunca ta give up. E problematica cu nos tin akinan cu coral y mantencion y remedia e situacion, ta di unda e problema aki ta bini eigenlijk? Berdad, nos no semper tin cos pa lucha, pa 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 mehora e proteccion. Ma e skerel di cu e blikiamento no ta di Boneiru, no ta algo local, e ta un un problema global. A bini di otro landa, a bini di otro, ya. Anto nos ta haci un bon job, un bon bon trabao aki protehando e coral. Tambe kontra klima, nos tin plan pa kontra kambio di klima. Anto Boneiru mes ta trahando duru i e problemanan ku nos a wak e ultimo tres aña no tabata di Boneiru, tabata un global threat, sigur. Ayera tardi, mas o ménos kuarto pasá di tres, a sosodé un aksidente di tráfiko riba kaminda di Rincon, pa mas eksakto den área di Gurubú. Segun informe, un vehíkulo ku tabata den direkshon pa playa riba velosidat haltu a purba evitá un buraku kousando ku e shofèr a pèrdè kòntròl i bòltu. Shofèr a sali iliso for di e aksidente pero su vehíkulo a haña bastante daño material. Miami den un situashon ki ku Boneiru ruman, Boneiru, wak kon Boneiru laga hendenan ki outo sigurá, bo tin bo rijbewijs, Kaminda di outo di Boneiru nan ki a pone kon nan sina ki tin sosode pero tur hende tin sigura outo. Porque men ku un buraku grandi pa kita pe ña bo di aksidente ki. E ta ibou wak aya wak aya si meneran ke ora meneran pasa bai pasa firme wak si bosnan por hala boso outo pa pasa den su banda pero si e buraku a a koudi e aksidente ki nan ki bo por wak klarifikamente kon mi a hala for dje buraku ba den grandi kaminda pa mi por a hala e buraku perde kontrol bin Resulta asina aki ku mi auto. Nos mira e auto aki anto mira bo ora aki riba pia ta un milager sosode si. Milager e taba so ban serio tambe si. Ki wak e auto ki wak e auto ki bin meneer pasa meneer pasa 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 den dje ba kai den e buraku bo ta kai ma hala pa mi pasa e buraku wak como e pasa aki te den mondi e ta ok o e ta ok. Ta mi fout of Boneiru su fout? Ekipo di Young Boys no ta presentando na wega pa motibu ku nan ta mal kontentu ku FFB debí na un situashon ku e ekipo di Estrellas a hasi un protesta kontra e ekipo di Young Boys i FFB a duna Estrellas ganá. Presidente i tambe fundadó di SV Young Boys, Gilbert Alberto ta amplia. Asina ku Young Boys, nos ta papia di Young Boys, a gana algun partido, tres partido tras di otro, di cual cu un di e prome e partido prome cu ta contra Estrellas, Estrellas a entrega un protesta. E protesta aki nos a hunga for di december, e protesta no a wordo atende debidamente manera e mester ta, e protesta a keda hang. di kual ku nos a hunga un partido despues di e partido ei, nos a gana e partido ei tambe, di kual riba nos por bisa instigashon, pero nos ta lag'é te ei, nos no bai masha dip den e esakinan. Tambe a entregá un protesta di kual ku despues di barios tempu atrobe nos ta tende i wòrdu notifiká ku un protesta tambe a wòrdu a wòrdu entregá. Despues di e wega ei nos a bolbe hunga un wega atrobe, nos a bolbe gana e wega ei. Te apenas despues di un luna ku seis dia un kontesta ta drenta pa nos riba e protesta di Estrellas ku a wòrdu ingediend for di December. Nos a manda un karta pa beroep tin yen kos ku a bai robes den e karta ku nos a risibí. Un di e kosnan sigur ku tabata robes ta nan a manda un karta ku eigenlik nan a manda pa bestuur di Estrellas, nan a mand'é pa nos. Bo mester dirigí un karta na nos, no na Estrellas, pasobra bo ta bo ta duna nos di konosé ku nos a pèrdè e protesta di tal fecha, entregá tal fecha. Di dos kos ku nan a hasi robes ta, nos no a hunga riba 12 di desèmber, pero nos no a hunga riba 17 di desèmber. Den e karta nan ta bisa ku nos a hunga riba 12 di desèmber, ke men di e dia ei nos no hunga niun partido. Ta dia 17 di desèmber nos a hunga, ke men einan ta di dos fayo kaba gravanal ku nan ta hasi. E di tres fayo ku a wòrdu kometé ta ku bestuur segun reglamentu no tin derecho nin ningun momento pa atendé i kontestá un protesta. E apenas ora ku ora ku e reglamentu ta bisa bo ku bestuur por tuma un un por tuma un desishon ora ku bo no tin e komishonnan den lugá. Den e kaso aki tin un komishon di protesta, tin un komishon di protesta. Dus e komishon di protesta mester la kontestá e protesta. Anto ora ku e komishon di protesta no kontestá òf whatever ku a sosodé ku e komishon di protesta, e regla ta bisa bo ku bo mester verwijs e dor na beroepscommissie, na e komishon di beroep. Anto esaki no a sosodé. Segun Gilbert Alberto, Federashon di Futbòl di Boneiru, FFB, ta tumando desishonnan ku no ta kuadra. P'esei Young Boys a ekspresá su desakuerdo señalando ku FFB a tuma e desishon sin laga e komishon kompetente atendé e protesta segun prosodimentu establesé. For di einanan ya kaba bestuur di FFB ta kompletamente robes. Anto t'esei ta lokual ku nos a bisa nan den nos karta di beroep. Nos a bisa nan in de eerste instantie, den e promé instansia, nos ta reklamá ku bosnan ta tuma besluit, bosnan ta tuma desishonnan ku no ta kuadra, ku boso no mester tuma pasobra bo tin komishonnan den lugá pa asina ku por tuma desishon pa bo. Pero no, bo mes ke tuma tur kos riba bo mes. Ke men di bo por bisa ku mihó FFB ora ei. E komishon di bestuur di FB hasi su tur kos su mes. E mester di komishon di straf, strafcommissie, e mester di strafcommissie, e mester di protestcommissie, e mester di beroepscommissie, e mester di arbitragecommissie, e no mester di un commissie. Mihó e hasi tur kos su mes pasobra ta un un one power manipulashon tin den e sistema. Anto esaki a sosodé ku nos kaba un aña ta dos aña pasá ke men di anto e biaha si nos a bisa no, nos no ta aseptá esaki mas. Kiko si ta e protesta anto ku nan ta hasi riba dje? Kiko a bai robes aki? Eigenlijk tur kos ku a bai robes ta e E hulandes europeonan ku a bini i forma parti di Young Boys. Kiko ta pasa? E artíkulo ta bisa ku bo mester ta ingeschreven na bevolkingsregister met een geldige cédula, met een geldige ID, een cédula, òf un verblijfsvergunning. Den un ledenvergadering na Habitat E promé ledenvergadering ku ta tin pa kampionato 25, 26 a wòrdu puntrá debidamente dor ku sticker a wòrdu kitá kiko mester pa asina ku e hendenan ki por partisipá legal den kampionato di FFB. I a wòrdu bisá duidelijk. Ku si e hungadónan ke tin, si e hendenan ke tin nan beschikking, beschikking ta un vergunning, un geldige verblijfsvergunning, nan tin wòrdu, nan por wòrdu inskribí i nan por sali komo spelersleden ku nan por partisipá. Esaki tur kos segun reglamentu. I televidente, asina ki nos a yega na final di e edishon di E-Nieuws pa awe seis di februari di aña 2026. Mi ta desea bo un felis anochi i te otro siman.